Космосы сусӕгдзинӕдтӕ базоныны фадат абон фӕци Алагиры техникумы студенттӕн. Фӕсивӕдӕн равдыстой планетарийы ахуыргӕнӕн тренажерон центр. Сӕхи бафӕлвӕрдтой космонавты бынаты. Уымӕй уӕлдай ма афӕлгӕсыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты музейы экспонаттыл дӕр. Цы нкъарӕнтӕ бавзӕрстой, радзырдтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Космосы тыгъдады зилын, хӕстӕг бацӕуын планетӕтӕм ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дуджы февзӕрын. Алагиры хъӕды хӕдзарады техникумы студенттӕ абон бирӕ ӕмбисонды ӕнкъарӕнтӕ бавзӕрстой. Сӕ иу Мсойты Солтан куыд радзырдта, афтӕмӕй планетарий ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады музейы фыццаг хатт уыд. Тынг фӕцыди дзӕбӕх экскурси уыди, равдыстой нын космосы технологи, космосы изучат кӕнӕ ахӕм технологитӕ. Рагон календар кӕд скодтой, равдыстой нын Гагарин цавӕр ракетӕйыл атахти, йӕ схемӕтӕ. Фӕзыди мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ артиллеритӕ дзы мӕнӕ хӕсты заманты дӕр. Хъӕды хӕдзарады техникумы астрономи ахуыр кӕнын райдайынц фыццӕгӕм курсӕй. Дзугкойты Мадинӕйӕн у йӕ уарзондӕр предметтӕй иу, тынг разыйӕ баззад. Ӕз предмет уарзын, фӕцӕуын ӕм зӕрдиагӕй, мӕнӕ абон раластой планетаримӕ, цӕмӕй хуыздӕр базонӕм уыцы предмет. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыди. Дарддӕр бабӕрӕг кодтой мидхъуыддӕгты министрады музей. Ам дӕс залы мидӕг ӕвдыст цӕуынц Уӕрӕсейы историйы ӕппӕт къӕпхӕнтӕ. Нам удастся заложить в юные умы стремление к новым открытиям, к новым познаниям, если мы к ним придет понимание того, что все интересное не на диване с гаджетами, а в новых зданиях, то вот это и есть главная цель сегодняшней вот такой экскурсии. Ахӕм фадат фӕсивӕдӕн фӕзынди парти Иугонд Уӕрӕсейы алагираг хайады хъӕппӕрисы руаджы. Сӕйраг нысан ахуырдзаутӕн теориимӕ иумӕ дӕттын практикон зонындзинӕдтӕ дӕр. Ноджы хуыздӕр базоной ӕмӕ сын куы загътам, мӕнӕ цӕуын цӕудзыстӕм, зӕгъгӕ, тынг ӕхсызгон сын уыдис. Экскурсийы кӕронбӕттӕны студенттӕ сарӕзтой акци «Стоп наркотики», зӕгъгӕ. Адӕмӕн лӕвӕрдтой брошюрӕтӕ, наркотиктӕ цы зиан хӕссынц, уый ӕмбарынӕн. Дзадзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.